Belaino Koktwma Kaham Karbook hangkor tongnai Lukurokni bagwi bwskango achuk rujakna Thangwi Tongo SBI Bank tei Karbook hangkoni Lukurok hakchalo thangwi SBI Bank ni account rok khulokna nanggala datino khulogwi mannai Karbookgono SBI Bank ni account rok abo hai khlaino jora kwdwkma chaitokmani yagulo AADC hapangni EM borom gwnangdwk doliriyang miya 2 July strang salo bank achukrwna bagwi building rok naijakha Bishiburum no chibri mataini hamari bai kaham kerengki tuidul jagai tongma bagai tini kharchi eba chibri mataini o kathar shalo chengkha kupur bai khulum lai jao tishui jao AADC hapangni bakhaktui jotto khajani lukurokno kharchi eba chibri mataini hamjakma te kha kaham yapharo chini mataini hamari chingmanmang no tongthung